Yes,
kolo kamangeo Abiro ni Yesu Osama wa Yahweh Mungu ni Baba wapaki Yahweh wapaki Samuli na wendo Kukelo na gemo Bababula kudumu Hololo welo manono Abiro tukamina Hino winjera Yahweh wapaki Yahweh wapaki Haluge daono Abiro timo na masare Ahangi kia wadi Yesu Abiro timo na duwanda Yahweh Badi malo Yahweh wapaki Farao temo Teningisho Bismarike Emene bangu wachana Utoke Manamo mwado Mire wapaki Israel pako niliki Hanebego Ayapakiwa Yahweh wapaki Yahweh wapaki Yosere makoda Toloko mbima madakondo mumu Kageno rumona Kuhuye gogo mokote Eronge ngata machelo Manyala romogi Usibani nalo Kiyera minara pego Ene marama kudendo Eronge ngata machelo Manyala romogi Fuana malu kaonge Inanebadi malo kondo Inubadi de yosho Ulomo biruwe Badogi bako Ulomo bipako Ulomo bidendo Badogi bako Ulomo bitendu Fuana badi maskama Ulomo bidendo Ulomo Hey! Inanebadi tendo Watu musalaba inateko na domiresho Musalaba teko na domiresho Watu musalaba teko na domiresho Musalaba teko na domiresho Ami musalaba teko na domiresho Wadiamo Musalaba teko na domiresho Musalaba teko na domiresho Musalaba teko na domiresho Musalaba tuwaladine Ayaye Musalaba fuwa na domalai Musalabini fuwa na domalai Inanibadu Musalaba fuwa na domalai Musalaba losa Ewune telemano Musalaba miyangina Tagina oge Musalaba koloreno Tagina wamba Musalaba Omiyateko Takikuru monaga Musalaba Omiyateko Takikuru monaga Musalaba Okeloriato Kasuwa makowa Musalaba Okeloriato Kasuwa makowa Musalaba Ojugo dala Manose polo Tirbaru Musalaba Ojugo dala Manose polo Musalaba Ojugo dala Manose polo Musalaba Ojugo dala Manose rumo Oduwo kogeno Neda morumo Musalaba kelekelo Neda morumo Oduwo kurani jago Mane mwala rienda Musalaba teko Neda tiribali malo Musalaba teko Neda mireso mame Musalaba teko Neda mireso Musalaba teko Neda mireso Musalaba teko Inanebadi malo teko ya mwisho Inanebadi malo na Yesu Ulomo gidendo Fuanabadi na Yesu Hey! Hey! Ongeza tempo kidogo Bwana Joshua Inanebadi malo Inanebadi malo na Yesu Uweka na mimi bifolo Nikometu bana Uweka na mimi bifolo Nikometu bana Okini kudiambo Kana ole bifolo Okunde na biye Kana ole bifolo Okunde na nade
anaimba sasa hivi. Ikiyakuma Yesu ndiogola. Ujui Yesu amenitoa wapi? Wanu manajomo timnegi nguono. Sisi ni watu tumetendewa neema. Wakumana nguono mari Nyasaye. Kama si neema ya Mungu. Wakuwa romo chunge mbelo ganda hatufai kusimama mbele za watu. Toni kecho timna nguono. Kwa sababu nimefanyiwa neema. Yini ngama digengna. Nani anaweza nizuia? Wewe ni nani utazuia? Wewe ni mtoto wa Mungu. Inua mikono kwa Yesu. Yeye ametutendea neema.
gite kogi aunge gogi watimbadi malo tiwe malo kana. Na umekataa staki. Wetingo badine kangama dwa tingo toketo pe. Usinue ni kama unataka kuinua urudishe. Ine nyasaye. Manyalo du to. Hamidu baba. Yesu miya duanda aweri ngaditia.
sauti.